Yiwen useggas mbeɛd timunent, tamurt n Lezzayer tettwasteɛmer si zdaxel. Ben Bella iṭṭef taqacuct udabu, yettarra takmamt i wigad akk i t-ixulfen di ṛṛay, yerra aɣummu ɣef tugdut akked upluralizm, snat tgejdiyin f ayed yebna umussu aɣelnaw. D annect-agi i yewwin Ḥusin Ayt Ḥmed, yiwen si cifan imeqqranen n tegrawla, ad d-isnulfu akabar asertan amaynut, isem-is Tirni n Yiɣallen Inemlayen. Akabar-agi d acqirrew ameqqran amezwaru i d-iqubel unabaḍ n Lezzayer, yerna d tanekra tasertant tamezwarut deg umezruy n Lezzayer tamunant. Tirni n Yiɣallen Inemlayen, neɣ s trumit le Front des Forces Socialistes, neɣ le FFS, d yiwen ukabar azzayri i d-yexleq Ḥusin Ayt Ḥmed di 29 ctamber n 63 di Tizi Uzzu. Yettwaxleq i wakken ad iqabel ddewla n Ben Bella. Talalit n le FFS tesɛa aṭas iẓuran. Ayt Ḥmed isbedd-d le FFS xaṭer ur t-yeɛǧib ara rrebrab n ddewla. Iɣaḍ-it lḥal ɣef taɣzent tadamsant yegren tamurt n Leqbayel di lebḥer n leɣmiq, akked tirin n tekmamt ɣef wigad akk yekkaten ɣef tmaziɣt mgal tadyulujit taɛrabut tislamant. Akken daɣen, Ayt Ḥmed isnulfa-d le FFS xaṭer ddewla tazzayrit tettarra akk ixṣimen-is ar lḥebs xas ur xdimen acemma. Deg wayen yeɛnan tasertit, iswiyen n le FFS banen am iṭij. Akabar n le FFS yekkat ɣef tugdut akked talakt. Aujourd'hui, que nous avons Ass-agi, tamurt n Lezzayer tewweḍ ar tegnit n rrcem. Ɣur-s sin iberdan. Abrid amezwaru, d abrid yettawin ar lḥif akked lbaṭel. Abrid wis sin, d aseḥyu n tegrawla-nneɣ ara yessawḍen Lezzayer ar tafat. Yiwet lḥaǧa, ulac deg-s ccek, ulac tuɣalin ar deffir. Nebges ad nsenger ddewla-agi. Ayt Ḥmed d aɣelnaẓri azzayri, ur yebɣi ara ad yefreq tamurt n Lezzayer. Yebɣa Izzayriyen merra ad qablen ddewla lwaḥid, mačči kan Leqbayel. Di tmeddit n 29 ctamber, di Tizi Uzzu, yenna-d annect-agi: Akabar-nneɣ ur yettnadi ara ad yegzem tamurt n Lezzayer. Mačči d yiwet temnaḍt iqublen tiyaḍ. Nekkni nebɣa ad d-nesseḥyu amussu agrawlan inegren di taɣzent n 1962. Mbeɛd talalit n le FFS di tmurt n Leqbayel, ulac tamnaḍt tayeḍ i d-yernan ɣur-s. Annect-agi mačči d ayen yessewhamen, axaṭer asmi vuṭan Izzayriyen di tefranin tiselwayanin, sbedden Ben Bella s 95% n lvuṭ. Tban ssebba: liḥala tadamsant, liḥala tamettit akked liḥala tadelsant n temnaḍin tiyaḍ ur diri-tent ara am di tmurt n Leqbayel. Di 4 n Ṭuber n 63, Ayt Ḥmed iberreḥ belli newjed ad nsebbel kullec i wakken ad nger tamurt n Lezzayer s abrid n tugdut. Snat ssmanat umbeɛd, Ayt Ḥmed yenna-d annect-agi: Ass-a, tamurt n Lezzayer d tamunant. Lameɛna, igujilen akked tuǧǧal n yimeɣrasen fkan deg-sen ufus imḍebbren. Asmi lliɣ di Tizi Uzzu, gar 100 akked 200 imdanen i sṭebṭuben ɣur-i yal ass. Imjuhad inuɣen mgal Iṛumyen seg umezwaru n wamber n 54 almi d ass n tmunent, ur ten-id-iṣaḥ ara ad kecmen ar lɛesker. Ass-agi ttafen-d iman-nsen mebla taxwizt. Ur sɛin ula swayes ara yaɣen apaki n ddexxan. Di ctamber n 63, yekker-d wayen umi neqqar lgirra n Ṛṛmel. Ṭṭrad-agi gar Lezzayer akked Merruk iɛemmed i Ben Bella ad issexnunes le FFS s wayen ur nelli. Ben Bella ifuṛes tagnit bac akka ad yini belli le FFS ickunṭeḍ di Merruk. Lgirra-agi tesdukkel Izzayriyen mgal aɛdaw, agdud iɣurr-it zzman. Lgirra-agi terra di ṭṭerf tamsalt yezwaren akk tiyaḍ, ittusma tamsalt n tugdut. Seg wasmi d-inulfa le FFS, lḥukuma tazzayrit tessexnunus Ayt Ḥmed mebla ḥbas. Rran-t imḍebbren zeɛma d aɛdaw n tegrawla, d aɛdaw n tnemla, d ameddakel n yimhersen. Ttberriḥen s ẓẓur belli le FFS yebɣa ad icerreg tamurt n Leqbayel si Lezzayer. Deg yiwet n temlilit i yettwasuddsen di Lezzayer deg umenzu n Ṭuber n 63, Ben Bella igzem-itt di ṛṛay ad isker lgirra i wakken ad yemḥeq le FFS. Imir-nni, ccifan isertanen n le FFS qesden ad refden leslaḥ. D Kulunel Sadeq ara yeṭṭfen taqacuct n lɛesker n le FFS. Et l'armée du colonel Boumediene ? Et l'armée du colonel Boumediene ? Le colonel Boumediene, ce que je peux dire de lui. Kulunel Boumediene d acelɛuḍ. Asmi nennuɣ Fransa, netta ifer di Tunes akked Merruk. Akken kan tfuk lgirra, ikcem-d s lɛesker akked leslaḥ i wakken ad yerr agdud i isuffɣen Fransa ddaw uḍar-is. Ɛuhdeɣ s Ṛebbi ur nesrusuy ara la ibeckiḍen-agi, la iceṭṭiḍen-agi n lgirra, alamma nesbedd tugdut akked lḥeqq di Lezzayer. Démocratique et juste. Aucun. Di lgirra-agi gar ddewla akked le FFS, lɛesker n Lezzayer ɣeḍlen-d ṭṭlam ɣef tmurt n Leqbayel s yiwet n takriḍt d tazeggaɣt. 18 wagguren ur s-brin ara. Saɛid Saɛdi yura annect-agi. Tadyant isewhamen akk deg umezruy-nneɣ segmi d-newwi timunent, d tin n le FFS. Le FFS isbeggen-d iman-is d akabar yettamnen s tugdut akked le multipartisme. Xas akken lsas-ines d aɣelnaw, s tazzla yufa-d iman-is yettwaɛzel di tmurt n Leqbayel imi timnaḍin tiyaḍ ttaxrent seg-s yiwet yiwet. Seg imir-nni, Leqbayel xellṣen ayen ur ččin. Ɣlin deg-neɣ lɛesker mebla ṛṛeḥma. Ma d imezdaɣ n temnaḍin tiyaḍ ur nḥerwan ara maḍi deg-neɣ.